Koj tab tom mloog kev tuaj Vaj Tswv Xua hnub saum xov tooj cua One Way Radio los ntawm tej zaj kawm hauv Vaj Tswv txoj lus dhau ntawm ntau tus lub neej uas lawv tau ntsib dhau txhua hnub, muab ntawm CBN Devotional Daily. Xav kom koj tau lub neej tshiab txhua hnub hauv koj lub neej caum Vajtswv qab. Tej zaug kev kaj siab yog yam uas txhua tus puav leej tos ntsoov, tiam sis nyob rau hauv lub ntiaj teb puv npo kev tsov rog, kev tsis ncaj ncees, teeb meem tshwm thiab muaj kab mob kev nkeeg, ces kev kaj siab cuag li yog ib txoj kev npau suav nyob deb heev, lossis tib pliag ntshis xwb cia li yaj ntshis lawm. Kev txhawj xeeb maj nroog los nkag los tsuam xyaw, txoj kev tag kev cia siab, tws kev thaum tej kev sim siab hauv lub neej no tshwm tuaj ua rau peb ua tsis tau pa. Yog li peb yuav nrhiav txoj kev kaj siab tiag qhov twg? Tsuas muaj tib lo lus teb xwb, ntawd yog nrhiav ntawm Vajtswv, yog lub hauv paus ntawm txoj kev kaj siab ruaj khov. Hnub no yog hnub 14 lub 3 hlis xyoo 2024. Kev thov Vajtswv txhua hnub, thov caw sawv daws nrog kawm Vajtswv txoj lus ua ke nrog tus khiam Hannah Cohen dhau nws zaj kawm Kev kaj siab tiag. Kev kaj siab yog yam uas txhua tus puav leej ntshaw kom tau rau tus kheej, rau tsev neeg, rau tej neeg txheeb ze uas tab tom ntsib kev txom nyem thiab rau lub ntiaj teb. Kuv paub tias nyob rau hauv tiam no, tag nrho peb txhua tus lub neej puav leej muaj puv npo teeb meem thiab txhawj xeeb ntau tshaj plaws. Tiam sis muaj ib yam uas Vajtswv tab tom ua ib qho hauj lwm uas zoo tshaj peb tej kev xav. Kuv tsis hais txog txoj kev kaj siab zoo li ntiaj teb txoj. Nws yeej yog ib txoj kev kaj siab nyob deb, lossis nws tsuas yog ib vuag xwb yuav yaj ntshis mus. Kuv tab tom hais txog Vajtswv txoj kev kaj siab ruaj khov, txoj kev kaj siab muaj cuab kav rhuav tshem tej kev txhawj kev ntxhov siab nyob rau hauv peb lub neej. Peb txhua tus nyias puav leej muaj nyias kev ntshai thiab txhawj yeej zam tsis tau. Tiam sis tshuav kuv, kuv ntshai tsam kuv rov qab rog rog tuaj dua tom qab ntau hnub kuv yoo kom kuv yuag. Tiam sis kuv kuj txhawj rau kuv tsev neeg, kuv txiv tsis muaj zog lawm tom qab uas nws raug tus mob tuag tes tuag taw. Kuv tus tij laug yog tub ceev xwm, nws txoj sia phom sij heev txhua hnub. Kuv kuj ntshai tsam yus yuav nrhiav tsis tau yus tus txiv tom ntej ib txhis. Tag nrho peb txhua tus puav leej ntshai, tiam sis thov kom nco ntsoov qhov no, Vajtswv muaj cuab kav ua tau txhua yam, yeej tsis muaj ib yam dab tsi Vajtswv ua tsis tau. Thaum Vajtswv pab zog, peb lub neej yuav zoo tuaj txawm yog tej uas peb tau xav txog, txhua yam yeej yuav tsis ua cas. Vajtswv coj kuv mus txog rau ntawm Filipis tshooj 4 nqe 6 txog nqe 8, thiab kuv xav siv cov lus no los txhawb koj. Nej tsis txhob nyuaj siab rau ib yam dab tsi hlo li. Thaum nej thov Vajtswv, nej cia li qhia txhua yam uas nej xav yuav rau Vajtswv, thiab thaum nej thov, nej yuav tsum nco ntsoov ua Vajtswv tsaug. Yeej tsis muaj leej twg yuav paub qhov uas Vajtswv ua rau nej muaj kev kaj siab thiab qhov uas nej nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia, thiab tej uas nej xav huv tib si. Cov kwv tij, kuv thov xaus lus li no hais tias, nej yuav tsum cim ntsoov tej uas zoo thiab tsim nyog qhuas rau hauv nej lub siab, tsis hais tej uas tseeb, tej uas tsim nyog hwm, tej uas ncaj ncees, tej uas dawb huv, tej uas ntxim nyiam thiab tej uas yuav tau koob meej. Nej yuav tsum khaws tej ntawd cia rau hauv nej lub siab huv tib si. Ntawd yog tej uas peb yuav tau ua. Tso siab plhuav cia Vajtswv hliv kom puv nkaus Vajtswv txoj kev kaj siab rau peb lub neej, pauv qhov uas peb pheej ua neej ntshai nrhws nyob hauv txoj kev tsis kaj siab. Nyob rau hauv ntu caij nyoog uas muaj teeb meem no, muab peb txoj kev ntshai fij rau Vajtswv thiab so rau hauv Vajtswv tus duab ntxoov uas kaj siab, thiab tuav rawv Vajtswv txoj koob hmoov uas tau pub rau cov neeg Yixalayees dhau ntawm Mauxes. Nyob rau Teev Npe tshooj 6 nqe 24 txog 26 hais tias, thov tus Tswv foom koob hmoov rau nej thiab tsom kwm nej. Thov tus Tswv ua siab dawb siab zoo rau nej thiab hlub nej. Thov tus Tswv tsa qhov muag saib nej thiab pub rau nej muaj kev kaj siab lug. Thov caw nrog kuv peb thov Vajtswv ua ke. Tus Tswv, nyob rau hauv lub ntiaj teb uas muaj puv npo txoj kev ntxhov siab li no, koj yog kuv lub hauv paus kaj siab ruaj khov. Txawm yog lub neej no yeej tseem tshuav ntau txoj kev txhawj los, Kuv yeej ntseeg tias koj niaj hnub tiv thaiv thiab ntim kuv nyob hauv koj tus duab ntxoov. Thov kom koj txoj kev kaj siab hliv los thiab ntim tag nrho peb txij no mus txog hnub uas koj rov qab los. Kuv thov hauv Tswv Yexus Khetos lub npe, Amees. Cov kwv tij, peb tsis tas yuav txhawj lossis tsis muaj kev kaj siab rau tag kis, vim Vajtswv yog peb lub hauv paus kev kaj siab. Muab tag nrho peb tej kev txhawj, tej kev cheem tsum, tej kev ntshaw fij rau Vajtswv thiab ntseeg nws. Thaum ntawd peb yuav tau so nyob rau hauv Vajtswv tus duab ntxoov thiab zoo siab nyob rau hauv Vajtswv txoj kev hlub. Ntawm no yog lub sij hawm uas peb yuav txais tau txoj kev kaj siab tiag, txoj kev kaj siab ruaj khov uas tsis muaj dab tsi yuav ua tau rau kom yoj yees. Nyob zoo sawv daws, thov foom kom ib hnub tshiab tau txais koob hmoov zoo thiab mam li sib ntsib dua rau tag kis. Cov kwv tij, yog koj xav paub ntxiv txog Tswv Yexus lossis koj muaj tej yam kev khwv twg, kev khuab xeeb twg xav hais qhia rau peb paub, thov nej sau ntawv cia nyob rau tom qab ntawm zaj kawm inbox ntawm fanpage hauv Facebook lossis xa ntawm tus email rau hauv thaj chaw chiase@oneway.vn. Tswv Yexus hlub koj thiab peb xav kom txuas tau nrog koj.